Dir léif Leit, feiert Dir Chrëschtdag? Domat mengen ech net, hutt Dir e gutt Iessen, gitt Der op de Chrëschtmaart, mee ech mengen, hutt Dir Freed, hutt Dir Fridden an Ärem Häerz op Chrëschtdag? Dat geet nëmme mat Christus. An dat heescht an d'Mass goen. D'Mëtternuetsmass, d'Chrëschtmass. An op Cathol-LU fannt der jo all d'Zäite vun de Massen an äre Poren. Ech giff iech roden, gitt eng Véirelstonn éier et ufänkt. Setzt iech an d'Kierch an kuckt wat alles an ärem Häerz opkënnt. Vun Onrou, vu Leed, vläicht esouguer vu Schold. Looss dat opkommen. An dann, da versti mer, wat et heescht, Gott ass Mënsch ginn, fir eis. Da versti mer, wat et heescht, Christus ass eisen Erléiser. Eisen Erléiser ass gebuer. An dann kënnen eist Häerz, wat voll ass mat esou ville Saachen, och d'Freed an de Fridde vu Chrëschtdag erakommen. Iech, léif Leit, wënschen ech vu ganzem Häerz e schéine, geseentene Chrëschtdag.